Oui, la machine fait un bruit vraiment étrange. Charlotte, elle adore le bruit de la machine. C'est une danse de la nage. Ah, il n'y a plus rien. Ah. Un papa qui s'y met. Dans le fond des mers. Bravo, merci pour la démonstration d'une laveuse qui lave le linge en pleine mer.